Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Oke, Ibu sebelumnya perkenalkan, nama saya Triana Nuriski dari Universitas Paletehan. Ibu sebelumnya bisa tolong sebutkan Ibu nama dan tempat tanggal lahirnya Bu? Nama saya Ibu Ina, tanggal lahir 7 November 1966. Baik Ibu, sebelumnya Ibu bagaimana keadaannya hari ini Bu? Agak kurang sehat Bu. Ada batuk, kadang-kadang ada flu-nya sedikit. Untuk batuknya itu apakah berdahak Bu? Dahaknya ada, cuma susah dikeluarinnya. Oh seperti itu. Nah Bu, sehubung dengan Ibu sedang batuk ya Bu ya, dan juga dahaknya sulit dikeluarkan, saya datang ke sini untuk bertujuan untuk melatih atau memberikan demonstrasi tentang batuk efektif Ibu. Untuk waktunya kurang lebih 10 hingga 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya nggak apa-apa nih. Oke, Ibu sebelumnya untuk tempatnya apakah di sini saja Ibu? Sini aja nggak apa-apa. Oh, di sini saja. Oke, sebelumnya saya persiapkan alat-alatnya dulu ya Bu ya. Di sini saya ada tisu, lalu ada handuk atau bisa diganti oleh perlak, lalu ada ini ada baskom ya Bu ya, atau bisa diganti dengan bengkok atau untuk tempat nanti dahaknya dikeluarkan. Lalu di sini saya punya air hangat Ibu. Baik Ibu, apakah kita bisa mulai sekarang Bu? Boleh. Sebelumnya nanti saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya Bu ya, sebelum kita praktekkan bersama. Oke Ibu, punten. Sebelumnya di sini saya akan memasangkan perlak ya Bu ya, di bagian dada Ibu. Untuk duduknya Ibu bisa duduk tegak, dicondongkan ke depan. Oke, lalu Ibu punten, di sini saya ada baskom ya Bu ya, atau bisa diganti dengan tempat dahak atau diganti dengan bengkok. Lalu Ibu sebelumnya nanti Ibu harus meminum air hangat terlebih dahulu ya Ibu ya, untuk membantu melancarkan pernafasan Ibu juga dan juga menetralkan dari tenggorokan Ibu. Sebelumnya saya contohkan terlebih dahulu ya Bu ya. Setelah meminum, Ibu memposisikan badan tegak, lalu sedikit dicondongkan ke depan. Kedua tangan bisa diletakkan di bagian ulu hati. Seperti ini Bu, bisa dicontohkan. Baik. Nah, pada saat itu Ibu bisa tarik nafas melalui hidung, buang dari mulut. Tarik nafas dari hidung, buang dari mulut. Tarik nafas dari hidung, buang dari mulut. Nah, untuk tarik nafasnya tersebut bisa dilakukan 3-4 kali ya Bu ya. Tetapi pada saat tarik nafas yang terakhir, Ibu bisa menarik nafas dan membuang dan ditahan selama 2 detik atau 3 detik, lalu Ibu bisa batukan sekencang-kencangnya. Jadi Ibu bisa tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan 1, 2, 3 dan batukan sekuatnya ya Bu ya. Oke, Ibu apakah sudah mengerti Bu? Insya Allah. Oke, sebelumnya Ibu di sini saya ada air hangat Ibu, bisa Ibu minum terlebih dahulu. Oke, saya simpan ya Bu ya. Saya rapikan terlebih dahulu. Ibu punten, badannya bisa tegak, lalu sedikit dicondongkan ke depan. Dicondongkan Ibu. Nah, untuk kedua tangannya bisa diletakkan di bagian ulu hati ya Bu ya. Baik Ibu bisa tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, batukan Bu. Baik Ibu, punten Ibu bisa dielap terlebih dahulu. Nah, seperti itu Bu, itu yang dinamakan batuk efektif. Dahaknya juga sudah keluar ya Bu ya. Saya rapikan kembali. Oke Ibu, bagaimana Ibu untuk demonstrasinya? Apakah dimengerti Bu? Ngerti nih. Bagaimana Ibu perasaan Ibu pada saat telah dilakukannya batuk efektif? Agak lega nih. Sedikit lebih lega ya Bu ya. Nah, kegiatan ini bisa Ibu lakukan di mana saja Bu, bisa di rumah atau Ibu kalau misalkan Ibu bekerja bisa dilakukan di kantor juga ya Bu ya. Nah, untuk jangka waktu dilatihkannya batuk efektif itu sesuai dengan kebutuhan Ibu atau bisa dilakukan 2-4 kali. Jadi menyesuaikan saja ya Bu ya dengan kondisi Ibu. Bagaimana Ibu? Apakah ada yang ingin ditanyakan? Jadi kalau pengen batuk, segera ambil alat-alat itu ya Neng ya? Iya Ibu, betul.
Baik Ibu, sebelumnya untuk demonstrasinya sudah selesai Ibu. Terima kasih. Iya, sama-sama Ibu. Saya juga terima kasih sudah meluangkan waktunya ya Bu ya. Kalau begitu saya pamit ya Bu ya. Terima kasih.